Mloog kuv hais, yuav tsum rau rau siab kawm ntawv, koj thiaj li txawj, rau rau siab kawm lej, koj thiaj li keej. Ok. Tsis yog kawm ntaub kawm ntawv kom tas pas ris nyas es pas ris nyas thum es yuav mus ua nyob hoob kas hoob kaus. Ces kawm ntawv rau rau siab kawm, nrhiav ib lub tswv yim cia rau hauv koj lub paj hlwb hais tias yuav ua li cas thiaj yuav yog tus neeg nplua nuj tau nyob rau yav tom ntej. Yuav ua li cas koj thiaj qhib tau ib lub tuam txhab hais tias lub no yog lub npe hu tias yog yus lub. Tsis txhob hais tias koj kawm ntawv es kawm mus txawj ntse lawm es nyiaj es koj tsis rov qab mus khwv nyiaj dua. Kawm ntaub ntawv rau rau siab kawm, nrhiav lub tswv yim ua kom yam cov nyiaj uas koj muaj ntawd, muab nyiaj rov qab mus khwv nyiaj. Tsis txhob hais tias muab koj lub zog zoo li koj txiv lub mus ua dag ua zog kom tau pob nyiaj los rau koj txiv. Koj puas paub? Yuav tsum kawm, yuav tsum paub txog hauv yus lub paj hlwb hais tias siv pob nyiaj rov qab khwv nyiaj rau yus. Tsis txhob hais tias yus kawm tag es yuav muab yus tus kheej thiab yus lub dag zog no mus khwv nyiaj rau yus. Yus kawm kom yus muaj kev txawj ntse kev paub, yus los tsim ib lub tuam tsev los yog ib lub tuam txhab los yog ib lub tab laj los yog ib qho dab tsi ntawv rau koj. Yam ntawd koj yuav muab nyiaj, koj pob nyiaj ntawd rov qab mus khwv pob nyiaj rov qab los rau koj. Qhov no thiaj yog koj txiv lub hom phiaj thaum pog thiab yawg nkawd tsis qhia tej yam li no rau koj txiv. Pog thiab yawg nkawd tsis muab txoj kev no rau kuv kom mus kawm kom txog qhov ntawd. Niaj hnub nim no koj txiv thiaj ntshaw lub neej yuav ua li cas es yus thiaj li yuav muaj ib lub kiab khw. Twb laus li no lawm na, es tseem rov qab mus ua zog. Hnub nyoog twb yuav txog 40 xyoo tiag tiag lawm, es mam rov qab mus ua zog. Nyob hauv lub ntiaj teb no, nyiaj yog qhov uas tseem ceeb tshaj plaws. Txhob mus ntshai yam hais tias tsam yus ua lag ua luam lawm, ua yam dab tsi lawm es nom tswv lawv yuav sau se ntawm koj hnyav. Lawv sau se ntawm koj, lawv sau hnyav los yam ko tau nws yeej hnyav tshaj qhov ntawd. Luag nyuam qhuav muab rau pab ntawm koj yog ib ob percent rau koj, es them rau lawv xwb na. Es koj twb tau 8 percent los 10 tawm percent no saum lawm na, cas thiaj yuav tsis ua. Tus neeg uas nws pheej xav hais tias ua tsis tau, ua tsis tau, kuv tsis paub ua yam ntawd, kuv tsis txawj ua yam ntawd, tus neeg ntawd nws tseem nyiam khwv nyob tom teb. Kuv qhia rau koj ne me tub, kuv yog koj txiv, kuv qhia rau koj hais tias nyob hauv ntiaj teb no luag ntse npaum li cas. Koj puas paub hais tias lub tab laj no los lawv sau lub npe hais tias yog tus nom, lub lub tab laj tod los lawv yeej sau tias tus no lub npe. Nyob hauv lub ntiaj teb no, yog hais tias koj muaj kev txawj ntse loj hlob lawm, koj tsim ib lub tsev no nws qhov no xwb, lub tab laj nyob lub zos no, lub tab laj nyob lub zos no, lub tab laj nyob lub zos tod, lub tab laj nyob lub zos tod. Qhov no tiag, lub tswv yim yuav ua kom koj muaj nyiaj tsaus npluag nyoog. Tsis tas koj yuav mus ua lawm na, koj muab koj pob nyiaj ntawd mus ua zog rau koj lawm xwb, muab pob nyiaj ntawd mus khwv nyiaj rau koj lawm, es thiaj tsis yog. Li qhov kuv hais koj tias, yus twb kawm siv lub sij hawm, yus laus tag lawm, los yus tseem rov qab mus ua zog, mus ua laj ua kam ua ub ua no kom rov qab tau nyiaj rau yus. Yuav tsum kawm yuav tsum siv, yuav paj hlwb thiab es yam ntawd thiaj tau los pub rau koj tus kheej. Tsis txhob tias so kiag es saib YouTube los mus saib tab laug saib kev sib ntaus na, ok. Rov qab los saib koj cov uas ABC ntawm koj, koj thiaj li yuav keej ntawv nyob rau yav tom ntej. Nco qab ntsoov, koj txiv yuav tsis nrog koj nyob ib sim neej. Nco qab ntsoov, koj txiv yug tsis muaj pes tsawg leej kwv tij li, tshuav koj tib leeg li tus ntiv tes uas yog me nyuam Hmoob Xyooj li no. Yog hais tias koj tsis mloog kuv lus es koj tsis tsim txiaj, koj ua dog ua dig, lawv yeej hais tias niag Kaj Lug ntawd tsis tsim txiaj, tsis zoo dab tsi. Koj mus txog ntawm lawv, lawv twb tsis hu koj noj mov na. Piv txwv koj rov qab mus txog tim Nplog na, mus txog lawm lawv tsis hu koj noj mov, lawv tsis hu koj mus tsev na. Ok, nco ntsoov kuv lo lus na. Yog hais tias koj rau siab kawm, rau siab kawm ntaub kawm ntawv kom koj txawj koj ntse, koj ua kom tau muaj ib yam, yog tias yam no yog lub npe hais tias yog koj li, yam no yog koj teej koj tug lawm, koj thiaj li yuav muaj nqis na. Nco qab ntsoov hais tias tej phooj ywg yuav zoo li cas rau koj los zoo, yuav hlub koj npaum li cas hlub, tiam sis yog thaum koj muaj noj lawv thiaj hlub koj. Lub sij hawm koj nyiaj tag nrho lawm lawv tsis paub koj na me tub na, luag tsis khe koj lawm na. Nco qab ntsoov hais tias ib niam ob txiv thiaj yog tus yuav cawm thiab npog koj xwb, rub koj nyob rau lub sam xeev xwb. Nco qab ntsoov li ntawd na, rau siab kawm ntawv lauj, tsis yog tias nyob lub hluav li koj lawm, tsis tau lawm.